Po kielanostu latach tyn cudzy, dalszy niy miarkowoł, jak sie mianuje, bōł dlō mie choby miteser. Trza go było ściyrpieć. Kejsik wypuściłech sie do kupy ze mojōm czelodkōm do resztaurantu, bez cufal tyż we Katowicach, coby deczko potańcować. Bylichmy już wszyjske lekko chycōne, kej go uwidzioł. W razinku orkiestra grała szlager Krystyny Giżowskij. „To był zwyczajny, szary dzień. Za ścianą dzieci głośny płacz i męża głos: uśmiechnij się”. Więc ja posłusznie krzywię twarz i nagle stuka ktoś do drzwi natrętnie, głośno, że aż strach, tak pukać możesz tylko ty, lecz jak trafiłeś pod ten dach? I w tyn czas cudzy łapnōł mie za rynkow, pociōngnōł ku szynkwasowi. „Ja, Ojgynku, ja”, napocznōł fest już chycōny beblać cudzy. „Jo tyż przijechoł sam do Katowic i no niy, po jakigo pierōna żech sie sam przikotasiōł”. Jo nic niy ôdpedzioł, ôbsztalowołech ino laga, a cudzy rzyknōł słoweckōma Williama Shakespeare'a: „Życie jest tylko przechodnim półcieniem, nędznym aktorem, który swoją rolę przez parę godzin wygrawszy na scenie, w nicość przepada powieścią idioty, głośną, wrzaskliwą, a nic nieznaczącą”. I prasknōł pycholym ô zol, szatniŏrz wykludziōł go na dwōr i telach go widzioł. Mōgbych sam jeszcze spōminać i czeske Luchaczowice, abo bardyjowske Kupele na Słowacji, ale pewnikiem niy byłoby fajrantu aże do pojutra. I wiycie, ftosik pedzioł, iże cudzy mioł ci tyn the American way of life, amerykański styl życiŏ, ale chyba to blank niy ma prŏwda. Jakeś dwa lata tymu nazŏd, to było bez zima, kej sie zwiedzioł ôd jednego mojigo kamrata, iże cudzy kajsi kole Jeleśni we Żywieckim legnōł sie, wziōn i umar. Ja, jo miarkuja, co gŏdajōm ô mie, że mōm, jak to Niymce prawiōm, Lust zu fabulieren, znaczy sie szkrabka do fabulyniŏ. Ale jedne miarkuja, terŏzki nic już niy je blank take same, jak niy ma cudzego. Mie tyż możno chnet niy bydzie. Kożdy mŏ swōj kibel, kaj poślatywali te dnioszki jego życiŏ i zdo sie, co styknie ino grajfnōńć rajn i nabrać ich wiela ino potrza. A jeźli wszyjsko ôstanie take same, kej mie sam niy bydzie? Czy ksiōnżki, ta statura kōmputra ôdbadajōm sie ôd mojich palcyskōw, moje ancugi, hymdy, szlipsy zaboczōm wōnianiŏ mojigo ciała? A ludzie, przociele, eźli bydōm chocia bez ôkamżik gŏdać ô mie, bydōm sie dziwać mojij śmierci, bez chwilka możno ja, za tym blank tyż przepōmnōm. Niy kmijmy sie, przocielu. Ludzie pochowiōm we pamiyńci jednako wartko, jak przisujōm we ziymi, we grobie ta naszo truła. Naszo bolōnczka przōnie wszyjske nasze pragnienia, ôdyjdōm do kupy z nami i niy ôstanie po nich bali i prōżny plac. Na ziymi, na isto, prŏwdōm, niy ma prōżnych placōw. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.